10 xyoo tsis tau plis, xav tau muaj hwm paub. Sab kawg na, hnub no tuaj lov ntsuag na. Faj lo lus ntawm no rau peb cov neeg txom txom nyem na yom. Nej puas zoo ib yam kuv? Hais ncaj qha tias peb cov neeg txom nyem na yom, peb tuaj khwv khwv los yog siv siv zog khwv no, peb siv zog khwv no tau nyiaj me me thiab na, khwv siv dag siv zog li peb no na. Khwv khwv li no tau nyiaj los mus noj ib nyuag pluag rov qab txom nyem rov qab los ua zog li qub. Zoo li lawv cov khwv tau nyiaj ntau ntau yom. Yog leej twg zoo yam kuv ces sau ntawv tuaj hauv qab. Khwv khwv ib lub xyoo no mus noj ib nyuag pluag xwb rov qab txom nyem li qub. Yam yus ntshaw ntshaw khwv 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 tau kiag yus rov qab txom nyem li qub, tau kiag qhov yus ntshaw me me ntawd xwb. Txom nyem li qub, qhov yus ntshaw ntawd yus coj mus siv twb siv tsis tau na, yus nyuam qhuav khwv khwv tau qhov yus ntshaw xwb. Tseem tshuav qhov coj los siv rau qhov yus ntshaw ntawd yus twb ua tsis tau na. Zoo yam lub tsheb yus khwv khwv tau kiag lub tsheb lawm, tab sis yus ho tseem yuav tsis tau roj coj los rau lub tsheb ntawd thiab. Yog leej twg zoo ib yam li kuv, comment tuaj hauv qab na. Thiab yog leej twg paub lub vib thi los yog lub tswv yim khwv kom tau nyiaj ntau, sau ntawv tuaj qhia thiab, kom peb thiaj li tsis siv siv zog thiab tsis khwv khwv zoo ib yam no, mus noj ib pluag rov qab txom nyem. Los yog tias